suis en live, monsieur François Dadjer. S'il vous plaît, laissez-moi terminer le live et vous m'appellerez plus tard. Donc, Pio, bon, mbi yeke République centrafricaine laa alondo ti tene tënë so, tene tënë e ma. Mais Ngouandjika, mbi mu ti mbi parole na ndo so, mbi bara ala kue, si mbi commencé na akodro ti Arabu. Mbi tene ala o, ala so ala londo na Arabie Saoudite aga so, mbi gonda ala ngangu mingi. Parce que ala pensé titene ala aider e apays africain tënë ti ngu ti yongo ni. Mais ala baa, a-ita ti mbi ti Arabu, a-ita ti mbi ti Tchad, a-ita ti mbi ti Libye, a-ita ti mbi ti Nigeria. Kodro so Nzapa amu na zo oko oko, Nzapa amu na e richesse ti e oko oko oko. Nzapa amu na ala, ala ti Arabie Saoudite na Qatar, Nzapa amu na ala kota bale so ayeke la mer. Mais kua ti ala kozo ayeke nyen? Ala yeke bi gi yongo, gi susu laa ala yeke vivre na ni. A-Américain, a-Chinois, a-Occidentaux ayeke he ala. Atene ala yeke apauvre. Mais l'heure so ala ga ala découvrir pétrole ti kodro ti ala awe, azo arespecté ala awe. Hein? Fade so ayeke a-Américain, a-Français, a-Chinois na a-Anglais laa aga boi ti ala. Parce que richesse ti kodro ti ala, ala maîtriser ni. Richesse ti kodro ti ala ayeke ye so Nzapa amu na ala. Ala laa acontrôler ni. Baa richesse so Nzapa amu na ala laa. Mbi kiri, mbi tourner na mbage ti kodro ti Kadhafi. Mbi tene na ala, mbi tene, ah, représentant ti Kadhafi, mo baa, kodro ti mo ayeke na nginza mingi, ayeke na pétrole. Kota nginza so laa si ala yeke transformer ngu ti la mer aga ngu ti yongo ni so. Kota nginza so ayeke na ala laa si ala yeke sara kota projet ti Afrique vert. Afrique verte ti lungu akeke. Ayeke kota révolution, ala yeke tokua atracteur na ya ti apays africain titene afa yaka ndali titene nzara ahunzi. Parce que ala kue ala yeke tongana apêcheur na achasseur ti chameau giriri. Mais tongana ala wara pétrole so ayeke richesse ti kodro ti ala awe, fadeso ala yeke vo avion, ala yeke vo angombe, ala ga puissant. Tchad kue ayeke na pétrole. Tchad ayeke pays so lo commencé titene lo londo ngangu awe. Nigeria ayeke kota kodro ngangu mingi. Ala hon lani 100 millions d'habitants. Ala yeke sara acamion, ala yeke na arichesse ti pétrole ti ala ngangu mingi. Mais République centrafricaine, Nzapa amu na lo kota richesse so ayeke ngu. Ngu ti Nzapa ayeke pika na e gbani. Bale ti e ayeke daa. Akete kete abale ti e kue ayeke na ya ti akete akodro ti e. E yeke na pupu, e yeke na pere, e yeke na adiamant, e yeke na agbako. Mais e de ti wara contrôle ti richesse ti kodro ti e so pepe. Mais ala azo ti kodro ti Arabo, ala ti Libye na aTchad so, tongana fade ndia ayeke ape, tongana fade Nations Unies ayeke daa ape, tongana fade tënë ti droit de l'homme ayeke daa ape, kanda ala ga ti mu ngu ti e so na ngangu awe. Kanda ala ga ti sara guerre na e na ngangu titene ala mu amosoro ti e so. Mais grâce, parce que après Deuxième Guerre mondiale, mbeni fini organisation asi ga atene iri ni Nations Unies, so abaa tënë ti protection ti apays oko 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 oko. Ni laa si ala yeke gbingbi tere ti ala ti tene tënë ti mungo ngu ti e so. Mais ala ye ti mu na ngangu laa, parce que ala doit ti sara réunion ni kâ na Caire ape. Ala doit ti sara réunion ni na République centrafricaine, si fade e hinga li ti e daa na tënë so e peut ti tene tene na ala. Bon, ala mu réunion ni asara kâ so. Mbi ke tënë ti mungo ngu ni na ala ape. Mais tënë so peuple centrafricain atokua mbi ti ga titene mbi tene na ala ayeke so. 1 litre ti ngu ayeke cher ahon 1 litre ti pétrole. Ayeke taa tënë. Mais tongana ala ye titene E mu na ala ngu fade e yeke zi pipeline alondo na kodro ti ala so, pétrole laa ahon ndo ni so jusqu'à na e na Centrafrique ge. Fadeso tongana 1 litre ti ngu ti e ague na ala kâ, 1 litre ti pétrole ti ala kâ aussi aga na e ge. Parce que e so, e yeke na pétrole ape so, ou e de ti exploiter ape so, e peut ti londo gi tongaso, e gue na ala kâ, e tene na ala o, e yeke na pétrole ti za na ya ti lampe ti e ape, e yeke na pétrole ti za na ya ti acamion ti e ape, e yeke na nginza mbirimbiri ti vo pétrole ape. Pardon, ala dévier mbeni pétrole ti ala so aga na e na Centrafrique ge. Fade ala yeke ye pokoni. Mbi bi kpale gi awe. Anicet Soleil akoto mbi. Ka mbi tene, mbi tene awe awe. Zo oko apika bravo ape. Mbeni zo oko apika bravo ape. Yanga ti azo kue anenengo. Tongana séance ni ahunzi awe, Moubarak a invité mbi na ambeni akota zo na ambeni agbia ti kodro so titene e te ya e, e gue. Ajournaliste ti mo ti ajournaliste ti ga ti poser question na mbi ape. Mbi so mbi londo na ndo si mbi ga so. Mbi fa iri ti kodro so mbi londo daa. Kodro so si ala ga ti mu bale ti e ni so titene ague ni na kodro ti ala kâ. Tapande so mbi tene na ala so ayeke titene akodro so ala de ti renoncer na mungo bale ti e so ape. Ala yeke patient. La France, Amérique, Chine, URSS, Allemagne, Union européenne, ala yeke ku gi ya a-Africain titene ala mu kodro ti e ni, asara ye so atene iri ni recolonisation. Ala yeke tene atene amu na e 60 ans titene e wani e leke kodro ti e, e yeke incapable. E yeke tiri gi entre e. Alors ayeke ala laa ala yeke handa e titene e tiri entre e si e wara temps titene e zi e bénéficier na mosoro ti e ni ape. Ala yeke patient, ala yeke ku. Ande ala yeke bongbi tere ande apuissance so titene ala yeke sigi na mbeni fini décret mondial so atene Nations Unies ala abolir ni awe. Parce que Nations Unies arégler problème ti monde entier ape. Amérique akomanse ti fa le ti lo, ni yeke sigi na ya ti Nations Unies. Mo duti ande ngbii moment so Chine atene ni yeke sigi na ya ni. Mo duti ande moment so Angleterre atene ni yeke sigi na ya ni. Ala yeke sigi yeke, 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 titene ala bongbi encore si ala accélérer bera ni na ya ti Afrique, si e a-Africain na buba ti e ni, e yeke tiri entre e ti fâ tere. Après ala yeke ga tongana azo ti ngangu atene ala ga ti sauver apeuple so si ala yeke na moyen ape, si e angangu azo ni yeke tiri ti fâ ala so, ala ga ti sauver ala awe. Fadeso ala ga ti mu kodro ni na ti ti e, titene fadeso ala laa ala mu domination na ndö ti Afrique ni. Mbi tene gi tënë ti Centrafrique ape. Accord so amunzu français asigné na e so angba, ala yeke bata ni ti ku lango ni so. Américain aga ti toucher ye ti Centrafrique, ala yeke hunda na afrançais kâ. Afrançais aye ti gue ti toucher ye ti Congo démocratique, ala yeke hunda na abelge. Parce que Congo démocratique so, a-indépendance ti 30 juin so, gi afaux tënë laa, afake indépendance, afake news. Parce que kodro ni ayeke propriété ti roi ti ala kâ. Propriété personnelle. Hey. Ti ala. Ala yeke gi mbeni méthode ande ti fa buba ti awe, awe ala yeke mu kodro ni. Ala yeke ande e yeke tiri. Après gi ala wani, ala yeke gue na tere ti apeuple ti e. Ayeke leke akete école, ayeke leke akete dispensaire, ayeke mu na ala a-engrais, ayeke tene na ala, tene na ala o, baa azo ti ngangu mbi ti tanga ni so abuba kodro mingi. Aleke na ala ye, mu na ala akete avélo na nyen so. Ale apeuple abaa atene oui. Gi amunzu so laa alingbi ndali ti kua ni, mo kota zo ti kodro ni so e yeke tiri entre e, tiri ti démocratie, fausse démocratie, e yeke tiri ti pouvoir, course au pouvoir so. Ala so kâ so ayeke nguru ayeke tene tënë na apeuple awe, apeuple ake ye awe, fadeso amunzu ni laa aga ti mu kodro na maboko ti e. Ayeke mu gi Centrafrique oko ape. Ayeke mu gi akodro so na tere ti e se. Mais en attendant, en attendant titene amunzu ni aga recoloniser e so, Cameroun, Congo démocratique, Congo Brazzaville, Tchad, Soudan, Soudan du Sud, ala ga ti bouffer e, ala ga ti te e, ala yeke koto kodro ti e gi kete kete kete. Congo amu ti lo ngbii gba, lo ga nduru ti si na mbage ti abatalimo awe. Cameroun ayeke mu ti lo ngbii, lo yeke li, lo yeke li, lo yeke li. Ala lu drapeau ti ala awe. Tchad ayeke li ti lo yeke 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 yeke. Soudan ayeke gue ti lo ngbii, même anyala so ti ga. Soudan du Sud ayeke ga yeke yeke yeke. Abambuti o, aobo o, anyen so, yanga ti e gi be be be. Na radio nde yeke luka ti tene tënë ni so. Azo ni ayeke ga kâ yeke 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 yeke. A-Américain aga lani atene ala gue ti tumba koni so, kanda ala gue ti sara étude démographique titene ala mu apeuple ti Ouganda ti ga ti peupler ndo ni. Mungo kodro ti e laa, ala yeke mu yeke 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 yeke. Awe e duti gi ti toto na poko ti pouvoir. E duti gi ti gi manière ti confisquer pouvoir. E yeke duti gi titene e changer constitution titene e mu troisième mandat. Tongaso e yeke baa na mbage ti Côte d'Ivoire. So mawa. E yeke tene tënë laso, kekereke e yeke tene mbeni tënë nde. Hein? Hein? Amunzu abaa e buba. Ala so anguru e so aussi abaa e wali. Hein? Lawa si le ti e ayeke zi? Amunzu poro so. La France, c'est une puissance occidentale. L'Allemagne, c'est une puissance. L'Angleterre, même s'il ne fait pas partie de l'Union européenne, c'est un pays de l'Europe. Ayeke puissance, c'est une puissance. Il y a des pays trop puissants dans l'Union européenne. Vous n'avez pas vu ce qu'ils ont fait aux pays de l'Est ? Hein ? Mais ils ont phagocyté les pays de l'Est. Les pays de l'ex-bloc soviétique. La Roumanie, la Tchécoslovaquie, la Hongrie, hein ? Akodro so na tere ni so, Pologne, hein ? Atene ala ga, ces pays-là sont devenus des pays de l'Union européenne. Vous avez vu leur économie ? Sabordée. Ils n'ont plus d'industrie. Ces pays, jadis, au temps du communisme ou au temps du socialisme, sous l'empire soviétique, avaient des industries de pointe. Aujourd'hui, il n'y a plus rien dans ces pays. L'Union européenne, les plus puissants, les a phagocytés, sabordés. Ils n'ont plus aucune usine. Ils sont transformés, ces pays-là, en un marché de consommation. Tous ces pays de l'Est qui sont maintenant dans l'Union européenne consomment occidental. Les pays occidentaux déversent dans ces pays de bloc de l'Est leur nourriture, les habits, les voitures d'occasion. Ils déversent tout là-bas. Et ils rachètent les matières premières, forêts, pétrole et machin, à vil prix. Parce que les dirigeants actuels de ces pays de l'Est sont des corrompus. C'est la corruption qui gangrène ces pays de l'Est. Mais nous, en Afrique, sommes-nous plus intelligents que les peuples des pays de l'Est, hein, qui ont construit des universités dans les années 1600, qui étaient des pays industrialisés ? Sommes-nous plus puissants que ces pays-là ? Hein ? Quel est le pays d'Afrique qui est plus puissant qu'un pays de l'Est qui est maintenant dans l'Union européenne ? Aucun. Mais malgré leur intellectualisme, malgré tout le temps que ces pays-là ont eu à construire l'industrie, ils ont connu la révolution industrielle. Aujourd'hui, ils sont réduits vraiment à zéro. Et nous là, qu'est-ce qu'on peut faire face à ces puissances-là ? Ils vont nous anéantir. Ils vont nous anéantir si on ne fait pas attention. Si nous ne croyons pas à un sursaut patriotique, si nous ne croyons pas au nouvel ordre centrafricain que je suis en train de prôner. E ke sara ande tongana nyen? E baa gi exemple so, recolonisation ti pays de l'Est. Hein? C'est une recolonisation de pays de l'Est. C'est de l'esclavage moderne. Hein? Et pourtant, ces pays de l'Est-là font partie de l'Union européenne, mais ils n'ont pas les mêmes avantages que les populations des pays occidentaux qui sont membres de l'Union européenne. Pas du tout. Il y a maintenant des fuites de cerveau des pays de l'Est vers les pays du Nord. Voyez-vous ça? C'est ce qui est en train de se passer pour nous. Nos intellectuels restent en France, restent aux États-Unis, restent en Fédération de Russie, restent en Roumanie, partout, partout. Ils restent là-bas aux États-Unis et se gargarisent de dire : je suis aux États-Unis, je me suis marié avec une Américaine, j'ai la nationalité française, j'ai la double nationalité, je suis docteur biologiste dans une, je ne sais pas, un laboratoire de renom mondial. Mais tu travailles pour le bien-être des Américains, même si vous êtes Américain. Lorsque vous ouvrez votre gueule, ben on vous demande d'où est-ce que vous venez. Mo zi gi yanga ti mo ga so ahinga ta non. Mo londo mbeni kodro nde laa, même si mo yeke na nationalité ni. C'est ça. Amunzu so ala ga ti mu e ande. Ala réussir ti casser Union soviétique awe. Ala briser mur ti Berlin. Mais tongana ala briser mur ti Berlin, ayeke début so si ala yeke londo titene ala buba ye ni biani so laa. Bubango e laa ayeke ga yeke yeke yeke. E yeke sara ti e gi na ngia. E yeke sara na ngia so kodro ti e ayeke buba laa. Tu es fier d'avoir une autre nationalité. Mais pendant combien de temps? Pendant combien de temps? Une vie, et puis c'est tout. Mo yeke mu ababa ti mo na a-ata ti mo na akoya ti mo na ahumba ti mo kue ti gue na ala kâ ape. Même si mo mu ala mo gue ni kâ. Ambeni akete kete atara ni ayeke ngba. Mo yeke hinga toujours moto kodro ti mo laa ayeke gi. Mo yeke kâ na France awe, mo yeke na Amérique awe, mo yeke na Japon, hein? Mo yeke na Suisse. Mais pourquoi acamarade ti mo na ndö ti Facebook ayeke a-Suisse ape, ayeke a-Américain ape? Acamarade ti mo so kue na ndö ti Facebook ti mo, majorité ni gi a-Centrafricain. E yeke baa mbeni discussion so mo yeke sara live si amunzu ni aga, e yeke baa ala na ya ni ape ti poser question na mo, ou titene ala ga hunda acompatriote ti mo ni, ala ga hunda titene ala aussi ala li na ya ti live ni, e baa ape. E na mo e yeke ami so, mbi gue ti baa nombre ti ami ti mo so kue gi iri ti a-Centrafricain. Mbi baa même iri ti munzu na ya ni ape. Ou oko oko wala iri ti wali ti mo, iri ti akoya ti wali ti mo, et puis c'est tout. Mais na ya ti 100% ti a-ami ti mo so, peut-être 0,5% laa awande ni ayeke daa, ayeke aso ayeke akogara ti mo wala acollègue ti mo ti école awe. Mais atara ni tout gi a-Centrafricain. Ça veut dire que mo ye kodro ti mo. Ça veut dire que kodro ti mo laa ayeke plus important ahon ndo so mo yeke daa. Parce que mo yeke kâ ngbanga ti ye so mo yeke wara kâ so, mo yeke wara gi ape. Parce que mo yeke exilé économique. Parce que mo yeke exilé, parce que bera ayeke na kodro ti mo. Mais tongana ye so kue mo wara kâ so, mo wara ge, mo peut ti gue kâ ape. Vongo terrain, mo peut ti vo terrain. Hein? Mo peut ti vo terrain titene mo lu kuâ ti famille ti mo daa ape, jamais. Mo peut ti vo ferme, mo peut leke daa use na kodro so kâ mo daa ape. Kodro ti mo angba vierge. Kodro ti mo angba vierge. Faut mo profiter, même si ngu ti mo ahon, mo aider amolenge ti ya ti mo na atara ti mo titene demain ala mu kodro na nduzu. Centrafricain, Centrafricain, amunzu aga ti mu kodro na maboko ti e. Ngbanga so biri mo na aFrançais asigné contrat, si aFrançais asara kua ni mo baa mbi biri ape, si mo hon na poko ti aRusse. Mo pensé mo tene aRusse aga ti sara na aFrançais? Jamais. Hein? Russe aga sara ti lo ahon Français ape. Français aga ti sara ahon ti lo Chinois ape. Hein? Américain aga ti sara titene ahon Russe ape. Azo oko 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 so ala gi ti gi part ti ala. Français aga ti gi part ti lo. Russe aga ti gi part ti lo. Chinois aga ti gi part ti lo. Mais part ti mo na ndo wa? Part ti mo ayeke gi mo gbia ti kodro ni so mo za na bozo ti mo, ndali ti mo, na agba ti wali ti mo, na andeko ti mo, na afamille ti mo. Mais part ti population ayeke ndo wa? Part ti population. Parce que aFrançais ala yeke mu so ayeke gue ni ndali ti population ti ala. Ala gue ni ndali ti wali ti ala wala ndali ti koya ti ala ape. Ala yeke gue ni ndali ti population ti ala. Mo baa tongana kodro ni aga so, lo yeke tokua entreprise ti lo. Atene entreprise ni ayeke Areva. Atene entreprise ti ni ayeke Total. Entreprise ti ni ayeke SUCAF. Entreprise ti ni ayeke CFAO. Mbeni so atokua atene bon, entreprise ti ni ayeke iri ti mbeni asociété ti aRwandais. Mbeni atokua so atene entreprise ti ni ayeke ita sud-africain, ayeke Uramin. Mbeni so aga so atene entreprise ti ni ayeke ti Arabie Saoudite, si aga ti sara so na fonds saoudien. Hein? Atene fonds ti président ti Arabie Saoudite ape. Atene fonds saoudien, fonds du peuple saoudien laa. Mais ti fonds ni so, fonds centrafricain ayeke ape. Ayeke gi fonds ti président de la République, chef de l'État ni. Kamene. Kamene. Depuis 1960 jusqu'à 2020, e baa mbeni vrai changement ape. Kamene. Kamene. Voilà. Ala sara mbeni contrat so e ma atene asara contrat ndali ti fonds centrafricain. Fonds centrafricain ni ayeke na ndo wa? Fonds centrafricain ni ayeke na ndo wa? Gi fonds européen, fonds américain, fonds saoudien, fonds chinois, fonds récolté à Bruxelles, aide budgétaire de la France, aide budgétaire du Tchad. Aïe, Nzambe. E azo ayeke dekiti na mbingo ndika. Mais ala sigi, ala tene ma. Ala laa ayeke na assemblée ka so. Ala laa ayeke ka so. Ala so ala ye ti ga président ni so. Ala yeke ma mbi. Ala so ala ye ti ga président. Ala yeke na assemblée ka. Ala yeke lani apremier ministre. Ambeni ayeke aministre. Ambeni ayeke ambassadeur. Hein? Ala ajeune so, ala tene ala ye ti ga président laso. Mais ala londo atene tënë, apeuple ama ala ma. Hein? Mbi yeke tene tënë so na iri ti mbi, Fidèle Gouandjika, homme indépendant. Ti mbi laa mbi yeke tene so. Tongana mbi sara sioni, fade apeuple centrafricain ayeke pardonner mbi ndali ti sioni so mbi sara. Ti mbi laa mbi yeke tene so. E yeke gue ande na ni na ndo wa? E yeke leke kodro ni tongana nyen? Kodro wa laa e yeke za na amolenge ti ya ti e? Kodro wa laa e yeke za na atara ti e? Ngu 60 ti indépendance. Ngu 60 ni laa. Zo apeut titene asara commerce ti kamakara lo titene awara mbeni kete bénéfice ni avo pere akpoli ti da ape. Zo apeut titene ague na banque, atene e baa banque ti développement agricole laa ti gi mbeni kete nginza titene mo fâ na yaka na tere ti da ti mo ape. Mo laa mo yeke sara kua, mo yeke fonctionnaire so. Mo sara kua ti fonctionnaire ni ngbii. Kua ni ahunzi awe so. Mo sigi so titene mo wara nzoni retraite so, mo ga gi maltraité. E yeke sara tongana nyen? Mbi ngua ti kâ, mara ti kua so mbi sara na kodro so. 30 ans so mbi sara. Mbi yeke wara retraite ti 82 000 francs par mois. Mbi sara na so nyen? Mbi yeke baa retraite ti ambeni azo 3000 francs CFA par trimestre. Amaître so a enseigner e ngbii si e ga aprofesseur, e ga ingénieur, e ga amédecin, e ga avocat na barreau de Paris. Baa retraite ti ala, 54 000 francs par trimestre. Ala sara so na nyen? Ala sara so na nyen? Hein? Ala sara so na nyen? Bon, gi na li ti kodro ni laa si ala yeke te nginza ni. Mon président ni, 2 500 000 francs CFA par mois. Mon premier ministre ni, presque 2 millions par mois. Mon président ti assemblée ni, 7 millions de francs CFA par mois. Mon député, 1 250 000 francs CFA par mois. Eh! E wara diamant ni, wala e wara pétrole ni, wala e wara uranium ni, e komanse ti ka awe si ala yeke te nginza ni tongaso. Ala so atene, hein, e laa e yeke ti ajuge, donc il faut nginza ti e ayeke nde afuru na ala. Ala so atene non, il faut e wara statut particulier titene e ga so tongaso, il faut afuru na ala. Parce que ala yeke na assemblée kâ, ala yeke voter la loi de finances, ala afixer salaire ti ala. République ni laa. Mbi yeke tene na ala, mbi tene vivement le nouvel ordre centrafricain so. Ala pense atene ayeke tënë ti ngia. Il faut e dégager azo so kue. Adégager mbi kue. Mais ala dégager e, mais ala ku nyen? Tënë ti mbi ahunzi laso. Mbi mu na merci na ala so ala ga mingi mingi si ala ma mbi so. Mbi mu na ala merci, mbi mu na ala bon week-end. Mbi hunda na ala titene ala tene vivement le nouvel ordre centrafricain. Si vraiment tënë so agbu be ti ala, ala tene vivement le nouvel ordre centrafricain. Sista Ngola Ramadan. Amen, Sista Ngola. Amen. Amen. Au revoir.